levhalar aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Bürseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Rey berüvniñ ekinci künü. Saylavlar nasıl keçe ve adamlar bölüklerge nasıl keyfnen kelgenleri aqqında bizim levhamız. Elleriñizni sürtiñiz, olar ilâclanar. Mına men sizge paket berem, içinde qolçaqlar ve qalemler. Saylav bölükleriniñ ekseriyetinde nefaqacılarnı böyle qarşılaylar. Refat Mustafayev tezden 85-ke kirecek. Büyük yaşına baqmadan, faal grajdanlıq noqta-i nazarını saqlap qala. Boğurça qasabasındaki saylav bölügine saba saat sekizde bölük açılğanınen keldi. Bu erte degil. Borcumnı, yani rey bermege keldim. Yaramay körsem de, maña yardım ettiler ve men bu işni yaptım. Nefaqacılarından ğayrı, yürmege qıynalğan vatandaşlarımızğa da yardım kösterile. Saylav bölüklerde böyle adamlarğa volontörlar yardım ete. Olga Şolkova fırqalarnıñ serlevasınen audioyazuvnı diñledi ve brayl şriftnen yazılğan bülletenlerni toldura. Oçün udobno. Kirişte sıñırlayıcı yolçıqları yapqanlar. Sağ olsunlar, meni qolumdan tutıp ozğardılar. Er şey yahşı, pek yahşı teşkil etkenler. Bugün 1132 saylav bölügi açıq, rey berüvniñ ekinci künü tınç kete, Qırım sakinlerine ekşer bülleten berile, fırqa içün ve konkret namzet içün. Grajdan borcunı eda etmek içün raatlıq künleri bütün ailelernen, çoq balalılar evlâdlarınen, ömür yoldaşlar, çiftlernen keleler. Mına, meselâ, Bağçasaray. Maña baq, kim arabasına minseñ, onıñ avasını çal, deyler. Kelip, ebet, netişimiz kerek, qolumızdan kelgene köre. Mına, çal kampir ekimiz, ayt, biz de barıp er kesnen beraber saylayıq. Qırım Nazirler Şurasınıñ reisi Yuriy Gotsanük de rey berüvni ekinci künge qaldırdı. Böyle maqsadnen o, Curçı rayonındaki saylav bölügine yetip keldi. Во-первых, я здесь Bu bizim Qırım Cumhuriyetimizniñ inkişaf yönelişini belgilemege yardım etecek. Birinci nevbette mebuslar köy hocalıq ve şıfhane-kurort kompleksleri meselelerini çezecekler. Qırımtatarlar arasında qatnaşuv yahşı, bunı cumhuriyet yolbaşçısınıñ mesleatçı Ervin Musayev qayd ete. Jurnalistlerimiz endi vatandaşlarımız toplu yaşağan yerlerde çoqusı bölüklerni ziyaret ettiler. Böyle allarnı siz Millet telekanalında kösterilgen canlı bağlarda köre bilesiz. Qırımtatarlar boyunca, men baqqan bölükler boyunca, men vatandaşlarımıznıñ faalligini körem, er kes yahşı qatnaşa, bütün Qırımda olğanı kibi. Şunıñ içün rey berüvniñ üç kününden soñ yahşı neticelerni bekleymiz. Saylav bölükleri sentâbrniñ 19 künü qapalacaq. Rusiye Federatsiyası Devlet Duma saylavlarınıñ neticeleri sentâbrniñ yigirmisinde belli olacaq. Elmaz Ablâkimova ve Ervin Emiraliyev, Millet içün. Çetel közeticiler Aqyar ve Bağçasaraynı ziyaret etken soñ Aqmescitke yetip keldiler. Mında olar saylav bölüklerinde bulundılar. Bilesizmi, ameliyat özüni bütünley aqladı. Onı mükemeleştirmek ve kirsetmek kerek olur. Ve men ayta bilem ki, yeri bozuvlar yoq. Rey berüvniñ eki künü devamında çetel vatandaşlar bozuvlarnı tapmadılar. Voobşe nikakih naruşeniy ne videli. Prosto tam. İç bir bozuv körmedik. Er şey normal keçti. Saylavlar qayd etilüvi, identifikatsiyası boyunca eñ esası biz anda unikal elektron qayd etilüv, saylav ve rey berüvniñ sistemlerini kördik. Bu Vıborı dep adlandırğan elektron sistem olğanını bilem. Bütün memleket saylavda iştirak ete. Tünevin Qırımda biñden ziyade saylav bölükleri açıldı. 245 bölükte koronavirusqa ve grippke qarşı aşı yaptırmaq mümkün. Tafsilâtlar Alime Mustafayevanıñ levhasında. Aqmescitniñ yedinci şeer klinik hastahanesiniñ poliklinikasında saba sekizden başlap eki saylav bölügi açıq. Aqşam altığace bu yerde em rey bermek, em de gripp ya da koronavirustan aşı yaptırmaq imkânı bar. Er şey oñaytlı, Oleg Tomskih kovid aşılamasınıñ birinci sançısını ala. Şeer boyunca çoqusı noqtalar tek iş künleri çalışa, mında ise mına sabadan açıq. Özüñiz köresiz, nevbet yoq, er şey tınç, em de rey bermek mümkün. Aşılama kabinetinde kerekli er şey bar, tek tünevinki kün devamında bu yerde üç yüzden ziyade adam kovid ve grippten aşılama yaptırdılar. Mına birinci komponent, bu yerde ise ekinci komponent. Biz Sputnik Layt aşısını aldıq. Üçünci revaktsinatsiya içün er şey yeterli. Bundan ğayrı, em de EpiVak, Korona ve KoviVak aşıları yapıla bile. Sançı yapmaqtan evel terapevt hastanı baqa, eger onıñ sıcağı, qan basımı ve saturatsiyası normal olsa, aşı yaptırmaq mümkün. Krımçane прививаются достаточно активно. Qırım sakinleri faal şekilde aşı yaptıralar. Bu künleri daa ziyade. Bu oñaytlı olğanı körünip tura. Em rey bermek, em de aşı yaptırmaq mümkün. Gripp ve pnevmokoktan ğayrı, koronavirustan qorçalanmaq mümkün. Qırım paytahtında er kün mobil ve çıqış gruppaları da çalışa. Alime Mustafayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Rey berüv boyunca evelden çıqarılğan neticeler nasıl? Bizim studiyamıznen canlı bağda Sabina Diniyeva, o tafsilâtlarnen paylaşmağa azır. Lenuza, selâm aleyküm. Umumen, cumhuriyette biñden ziyade saylav bölügi çalışa. Rey bergen er bir kişige şahsiy qorçalav vastaları berile, bu tıbbiy maskalar, qolçaqlar ve qalemler. Saylavda federal cedveller boyunca on dört firqa taqdim etile, bir mandatlı okruglar boyunca, bu ise Aqmescit, Kezlev ve Keriç, doquzar namzet taqdim etildi. Krımskiye tatarı, kak i ves Krım. Qırımtatarlar, episi qırımlılar kibi, rey berüvde faal iştirak eteler. Saylav yahşı ve faal derecede keçe. Ve bu, elbet, bir kimseni ayrette qaldırmay. Soñki yedi yıl devamında kerçekten de çoq şey yapıldı. Biz epimiz Cuma Cami qurulğanı aqta, repatriantlar içün mesken, memorial kompleks qurulğanı aqqında bilemiz. Eger bizim aliy oquv yurtumız aqqında aytsaq, maddiy-tehnik baza pekitildi. Politehnik yaşlar medeniyeti merkeziniñ qurucılığını devam etecemiz. SPO kollecimiz tiklenile. Umumen alğanda, rey berüv müsbet keçe. Dinamika ep artacaq. Bu raatlıq künleri biz yahşı neticege irişermiz dep ümüt etem. Qayd etem, umumen rusiyeliler yañı Devlet Dumasına 450 mebusnı seçecekler, sentâbr 19 künü aqşam saat sekizgece rey bermek mümkün. Evelki neticeler sentâbrniñ 20 künü çıqarılacaq. Lenuza. Sabina, sağ ol, biz devam etemiz. Em rey bermek, em de sofra donatmaq. 120-den ziyade Qırım istisalcısı Aqmescitte köy hocalıq yarmalığına öz mahsulatlarını taqdim etti. Adetince er raatlıq künü üç lokatsiya çalışa, o yerlerde agrariyler öz mallarını sata bileler. Sergey Aksönovnıñ avalesi boyunca bu sefer yarmalıqlarnı bayram formatında keçireler, muzıka ve yahşı keyf ile. Mevzunı mühbirlerimiz devam ete. Sabadan berli Sevastopolskaya soqağında adam çoq, sakinler taze mahsulatnı satın almaq içün yarmalıqqa aşıqalar. Fiyatlarnı da istisalcı qoya. Balıq sevgenler de bu yerde afrikan som balığını tapa bileler. Onı paytaht sakinleri endi çoqtan seveler. Endi yüzge yaqın adam keçti. Er kes esasen bu balıqqa baqalar. Olar böyle şeyni körip ayretleneler. Amma şimdigece beş dane qadar aldılar. Şeer biraz keçe uyana, şunıñ içün bu normaldir. Üylege yaqın bayağı emin olurlar. Qırım küz yarmalığı mühterilerni çeşit renkli meyva tüslerinen, qoqularınen, em de ucuz fiyatlarınen quvandıra. Allağa şükür, er şey yahşı çalışa. Endi avgust ayından berli yarmalıqlar keçe. Meyva, yemiş, sebze satın alamız. Yarmalıqlar peyda olğanınen fiyatlar ucuzladı. Er şeyni mında satın alamız. Endi çoq kere keldik. Şimdi sabalıq aşağanımnen rey bermege ketecem. Raat künleri, yarmalıqlar cumaertesi künleri saba saat yediden üyle saat ekigece keçe. Bu Kiyevskaya, Sevastopolskaya soqaqları, Keçkimetskaya ve Bella Kuna çaprazında daimiy ticariy meydanlardır. Küz yarmalığında mahsulat çoq, teşkilâtçılar sanitar qaideler ve Rospotrebnadzor talapları riayet etilüvine diqqat ayıralar. Qırımnıñ 124 agroşirketi yarmalıq keçken tek bir kün devamında 85 tonna köy hocalıq mahsulatını satalar. Bayram künleri, saylav künleri mühteriler sayısı artqanını köremiz. Şunıñ içün biz daa çoq mahsulat ketirdik. Er şey satılsın ve yetişmemezlik olmasın dep. Asılında, Qırım Cumhuriyeti yolbaşçınıñ avalesi boyunca, yarmalıq tedbirlerini bayram şekilinde keçirile, muzıka ve yahşı keyf olmaq kerek. Bazar künü Qırım fermacıları öz mahsullarını Keriçke alıp baracaqlar. Umumen, yılnıñ başından berli cumhuriyette keçken yarmalıqlarda 12 biñ tonna mahsulat sattılar. Fiyatlar da bazarğa köre on beş, 20% ucuz. Alime Mustafayeva, Daud Çahalov, Arsen Fukala ve Said Vlilâyev. Millet içün. Aqmescitte temizlik kününi qayd ettiler. Talaqada 15-ten ziyade göñülli iştirak ettiler. Olarnıñ arasında volontörlar, çeşit ekologik teşkilâtlarnıñ vekilleri. Olarnı etraftaki müitniñ vaziyeti raatsızlay. Eñ esas qaide, bu çöplükniñ ayrı toplanuvıdır. Lilâ İslâmovanıñ levhası. Selâm aleyküm, siz bizge keldiñiz? Bu sizge. Çalışmaq içün qolçaqlar darqatıla, Aqmescit sakinleri bir-biri artından odalaqağa keleler. Tedbir Yuqarı Tıynaq yanında teşkil etildi. Ormanlıq zonasında, göl yanında Qırım paytahtınıñ sakinleri ve musafirleri kezinmege ve çeşit oturışuvlar teşkil etmege seveler. Bu sefer ise sebep başqa. Bütün dünyada temizlik künü bu yerde yarımadanıñ ekologik kelecegine pervasız qalmağanlar toplandı. Olardan biri Mihail Payuk. Faal iştirak etmege tırışamız. Biz adiy çalışqan adamlarmız, epimizniñ qorantamız bar. Raatlıq künleri tapamız, vaqıt ayıramız, bu yerni bütünley cıyıştırmağa niyet etemiz. Aynı böyle keyfnen ve temizlik olsun dep çalışmaq maqsadınen on beşten ziyade aqmescitlik yetip keldi. Esas qaide çöplükni ayrı toplamaq ve qayta işlevge yollamaqtır. Mına, misal içün, demir banka ya da plastik şişe, qayta işlev içün ayıramız. Demir, plastik ve cam qalımtılarnıñ episi çeşitleri sortlarğa bölüne. Prosto sobirать musor i otpravlять ego na svalku. Çöplükni toplamaq ve onı alıp ketip belli bir yerde obalamaq, bu bir şeyni başqa bir yerge alıp ketmektir. Bir şey deñişmey, şunıñ içün biz ayrı toplavnı teşkil ettik. Mahsus tehnologiyalar çöplükni qayta işletecek ve bu epimizge fayda berecek. Qırımda aktsiya Bütündünya temizlik künü çerçivesinde endi dört yıldan berli keçirile, bütün dünyada ise on üçünci kere. Ya nadeyus, çto eto skoro. Men ümüt etem ki, tezden bu daa ziyade populâr olur ve çoqusı adamlar bunen oğraşacaqlar, o vaqıt bunıñ manası olur. Ekovolontörlar yıl-yıldan iştirakçilerniñ sayısını arttırmağa niyetleneler. Lilâ İslâmova, Alim Seydaliyev, Millet içün. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.